Nō te Rāhoroi nei ka tū i te hapū o Ngāti Hokopū te huritau 100 tau o tō rātou marae o Te Hokowhitu. I whakatūria tēnei whare hei tohu whakamaumahara ki ngā ika ā-whiro i hinga i te pae o te riri i te Pakanga Tuatahi o te Ao. Engari i pōhiritia ngā morehu o ngā pakanga ā-ao katoa kia tautoko rātou i te huritau me te māhorahoratanga o te rangimārie i te mutunga o te Pakanga Tuatahi o te Ao. I reira hoki tā tātou tangata, a Tīmoti Tiakiwai, anei tāna pūrongo. Ko te whakamaumahara i nā whakaherena o nā tīpuna. Kei te mihi atu ki a rātou katoa kua kao mai nei ki te whakanui te rā nei, te rā whakamaumahara. I te Hatarei i whakanuia te 100 tau o te marae o Te Hokowhitu i Whakatāne. He marae tēnei i hanaia e tētahi o nā kaiwhakairo rononui o Mātaatua. Nā Rini Hetaraka i hanga te whare nei. Ko Rini he tohunga whakairo, he hanga ngā whare maha i roto i te rohe o Mātaatua. Ēnari, he rerekētana anō tā tēnei whare. I te hokinga mai o tātou tīpuna i haere ki te pakanga tuatahi, ka kōrero rātou i ngā whare i kitea rātou kai tāwāhi. Koina te āhua i roto te whare nei. Muia katoa te marae e nā hōia ki te whakamaumahara anō hoki i te rā i tineia te ahi o te riri i te tau 1918, arā te Armistice. Ko ētahi i tae ko nā uri whakaheke o Kamupene C. Te tino, tino pūtake o taku taenga mai ki konei, me kī rā, nā hoea o te kamupene C nei, ōku pāpā, ko taku pāpā tēnā, me rātou i haere ki te pakanga. I kitea anō hoki te ranatahi e tautoko ana i te kaupapa, ā, kei reira te arona mō te hapū Inā rautau e heke mai nei. Wa rātou nei hūnukutanga, nā mokopuna nei. Wa rātou nei kitenga ki te i ngā koroua nei, pērā i a mātou i te wā tamariki ana mātou. Nā tūtūtanga o nā rā maumahara i a Anzac. Koina te kōrero nui kia Ki a mātou, te hapu nei, mō mātou tamariki, mokopuna hoki, ki a rātou kei te haere mai ki te pupuri o nā kōrero o rātou mā o tātou tīpuna haere ki te pakanga. He whakaherena nui e kore e warewaretia. Tīmoti Takiwai, Te Karere.